Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ũtalo mũnini wa akũni ma kula kũkũsĩĩwa kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural na kaunti ya Mombasa nthĩnĩ wa ũnyuvani wa ũmũnthĩ. Twana twĩlĩ twa twĩlĩtu kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ ya mwaki kĩsionĩ kya Mũtalĩa kĩla kĩ Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Ngavana ũmwe wa Masakũ wavinya ndeti kwathana kwaĩlya ũiiti ĩtina wa kũtambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Na ngavana ũmwe wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kũweta nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na silikalĩ nene kwaĩlya Makueni. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ naũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtuku nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. No tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nĩtwĩthĩwa tũikunĩkĩla maũtũmani maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural kauntinĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩmathi ĩlevenĩ kũsakũa mũyumbe ĩtina wa ũnyuvani kwĩthĩwa wakũĩĩw'e kwĩ matukũ 9 ma mwai ũũ wa nyanya. Isese sya kũkũnĩa kula syavingwa mwendo wa saa 11 wa mawĩoo na ĩseso ya kũtala kula nĩyambĩĩa, na kwa yu twĩkwatĩanĩa na mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩsesenĩ kĩnene kya kũtalĩla kula kya kĩlio mbunge kĩĩ kĩla kĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Seku kwa Vonza. Na ĩndĩ twĩthĩwa tũikwatĩanĩa na mũandĩki witũ nĩ kana atũelesye yo ĩseso yĩĩ ya ũtala kura nĩyĩendeete, na kwa oyu ve kura inamina kuma isesenĩ ila sya ũkũnĩa kura, ila syamina ĩtina wa kũvingwa mwendo wa saa 11 syasyoka ũtw'ĩkĩthw'a isese sya ũtalĩla kura, na ĩndĩ kura ii syĩtha iumw'a isesenĩ isu na kũtwawa nthĩnĩ wa kĩsese kĩu kĩnene kya kũtalĩla kura kĩla kĩ kĩmanyĩsyonĩ kya Seku kana South Eastern Kenya University kwa Vonza. Kwa oyu, kwaku Onesmus, ũtũelesye nĩ kyaũ kĩendeete. Nĩnaũkwete nesa, Manĩro, na nĩkũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩsesenĩ kya ũtalĩla kula sya kĩlio mbunge kya Kitui Rural kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, kĩla kĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, nĩ vaa Kitui Rural, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩlio mbunge kya Kitui Rural nĩkyavikĩa kũtwaĩsya ũnyuvani wa kĩvĩla kya mũyumbe ĩtina wa ũũ kũlea kwĩkĩka matukũnĩ kana ũnyuvani ũũ kũlea kũtwaĩwa matukũ 9 ũnyuvaninĩ mũvĩtu ĩtina wa ĩthangũ ya mũyumbe kwĩthĩa ĩnakosekanie ũnyuvaninĩ ũsu mũvĩtu. Na ĩndĩ nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC yavanĩsye ĩseso ĩsu kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ũmũnthĩ nĩyavikĩa, ene nthĩ nĩmavikĩa na kũkũna kula na kũnyuva mũyumbe woo ũla tũtanesa kũmũmanya kuma ndatĩka yonthe mbaka oyuyu, lakini ĩvinda yũkĩte tũkwĩthĩa twĩmũmanya. Ĩseso yĩĩ kana isese sya ũkũnĩa kula 157 sya kĩlio mbunge kya Kitui Rural, kĩla kĩna ũtalo wa kula 55,000, nivingũiwe mwendonĩ wa saa 12 sya kwakya, na kĩsese kyakwa kya mbee kũtambũka kĩ kĩsese kya sukulu wa mũsingi wa Kanyangi, na vala mũkĩti wa kĩvĩla kĩĩ Charles Mutisya Nyamai wa kyama kya UDA ũkũkũnĩa kula yake masaanĩ asu ma kwakya mwendonĩ wa saa 2, na ĩtina wa kũkũna kula yake nũwetie kana ena mũĩkĩĩo na nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC. Kavindanĩ kau, masaanĩ asu, ũtalo wa akũni ma kula ndwĩ mwingĩ mũno, lakini masaa tumaalũka vau mwendonĩ wa saa 3, saa 4, ene nthĩ methĩe mambĩĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Tuma vau, nĩtũendie kĩsesenĩ kya kũkũnĩa kula kya mũvĩngani wake na kwa mũyumbe ũla wĩ kĩvĩlanĩ kwa oyu wa kyama kya Wiper, Mwale Kaboni, sukulunĩ wa mũsingi wa Mbitinĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Mbitinĩ, na ningĩ nũkũnie kula yake mwendonĩ wa saa 6, na awete na mũĩkĩĩo nesa ki kana nũkwĩthĩa e retain, kana nũkwĩthĩa eitetea kĩvĩla kĩĩ, na nũkwĩthĩa nĩwĩsĩ ene nthĩ ma, ena mũĩkĩĩo kana ene nthĩ ma Kitui Rural nĩmamũnyuva ta mũyumbe woo. Na kĩndũ ũvikie kũweta, Roba, nĩ kana kwĩthĩa ĩthangũ ya mũyumbe ĩtanavikĩa na kũkwatĩkana ũnyuvaninĩ mũvĩtu, nĩmananengiwe mwanya nĩ nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC matwaĩsye ũteti isionĩ kauta sya kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui Rural. Na avikĩa na kũweta nĩmanatũmĩie ilovia mbingĩ ila matanavanĩte kũtũmĩa, na aweta kana makwĩthĩa methaky'e kwa nĩ koti no kana kũsikata nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC, no kana ĩvikĩe kũmeva na kũmatũngĩĩa ngalama syoo. Tuma vau nĩtwoka sukulunĩ wa mũsingi wa Kwavonza, ĩla wĩ wodinĩ ya Yatta Kwavonza, na ningĩ twavika mwendonĩ wa saa 11:30, ĩseso yĩĩ yamina na kũvingwa, na ningĩ tweethĩa ũtalo wa kula ningĩ ũendee, na kwa oyuyu nĩkwũkĩte ĩmwe ĩmwe kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Seku, vala kula ila syamina kũtalwa ĩsesenĩ sya ũtala kula ikwĩthĩa syĩthũimwa nĩ kenda mũsindi wa kĩvĩla kĩĩ avikie na kũtangaswa. Kĩlio mbunge kya Kitui Rural kĩna ũtalo wa akũni ma kula 55,000, kĩna wodi ina. Wodi ya mbee na ĩla ĩna ũtalo mwingĩ wa kula nĩ Yatta Kwavonza, ĩna ũtalo wa kula 18,000, na ĩkaatĩĩwa nĩ wodi ya Kisasi ĩla ĩna ũtalo wa akũni ma kula ala meyandĩkĩthĩtye 13,000, ĩkaatĩĩwa nĩ wodi ya Kanyangi, wodi ya Mbiti nĩyo yaatĩĩe na ũtalo wa kula 12,000, na ĩndĩ wodi ya Kanyangi ĩkaatĩĩa na ũtalo wa kula 11,000. Ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu, ala manaekũnie kula kĩlionĩ mbunge kĩĩ kĩna ũtalo wa akũni ma kula 55,000, ala manavikie na ũkũna kula nĩ 33,000. Ũtalo ũsu nĩw'o ũnavikie na kwĩyumĩlya kwa oyuyu. Twinamba ũmanya ũtalo ũla wĩyumĩlilye nĩ wĩana ata, lakini masaa mate vaasa nĩtũkwĩthĩa tũimanya ala mamina na kwĩkũnĩa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya ũkũni wa kula. Mbikĩa vaa oyuyu, nĩvo tweteelete nĩ kenda wĩthĩe masanduku kuma isesenĩ sya kũkũnĩa kula ila 157 nĩmambĩĩa kũvika vaa no kana kũthũimwa, no kana mũsindi avikie na kũtangaswa. Kwa oyuyu twĩ vandũnĩ vaa nĩmo tweteelete kenda mavikie kenda wĩthĩe mũsindi nĩwavikĩa na kũtangaswa. Roba nĩkwĩkũsĩĩwe o ũndũ ũthĩ wĩoo kana kwamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mũkitĩi ũla ũnaĩ mũkitĩ wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Kitui ũmĩlonĩ wa sua na kyama kya Wiper, kũweta tovikie na kũvithũkĩwa, ekonany'a kĩĩ na mũyumbe wa oyu wa kĩlio mbunge kĩu, maũvoo ala tũtanamba kwĩkĩĩthya, lakini ĩla natembea sivitalĩnĩ wa Kitui Referral vala ũkuĩtĩwa, nĩwakonany'a maũndũ aa na mũyumbe wa Kitui ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai, ĩiweta kana nĩwe ũmũvithũkĩĩe mwendonĩ wa saa 6, saa 9 sya ũtukũ vandũ vau, na avikĩa na kwata ngalĩ yake kũmĩkimanga nĩ kĩmwe isasi, na avikĩa na kũũmĩa vala ũkũweta wĩ kaũ katĩ wa kyama kya Wiper na UDA, vala ũkũweta amwe ma atĩĩ ma kyama kya UDA me ngalĩnĩ ĩla, andũ mesĩ me ngalĩnĩ ĩsu, na ĩla ũkie kũmwatĩĩa. Na nĩ maũvoo ala tũtanamba kwĩkĩĩthya, lakini kĩu nũmũkonanisye nakyo, na vala ũmĩie kw'oko, watony'a kana eekie kũtonywa na kavyũ no mũndũ, na ningĩ e vu sivitalĩ nĩwaendee na kũkwata ũiiti. Ĩndĩ avikie na kwasya thayũ wake wĩ mũisyo, na nĩwaĩle kũnengwe referral kana akathamwe kuma sivitalĩnĩ ũsu kwa kĩla wawete kana thayũ wake wĩ mũisyo, na ndaenda ĩkalanga vu nũndũ andũ nĩmaendee na kũmanya kana akomete sivitalĩnĩ ũsu wa Kitui Referral. Kwa oyu, Roba, kyu nĩkyo kyeekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ũtalo wa akũni ma kula ndwĩ mwingĩ mũno. Andũ meo anini. Twathi isesenĩ imwe kwonekaa kwona ũtalo mũnini. No wĩthĩa amwe ala mana, twasyany'a na ũnyuvani mũvĩtu, no wĩthĩa amwe manaumĩte mataoni makoka ũkũna kula, lakini ino sya mũsyokeo, angĩ nĩmaoneka ti ta manenda kumĩla mũno. Lakini tũkwĩthĩa tũimanya mũsindi wa kĩvĩla kĩĩ nĩ masindano mena vinya, nũndũ ateti no elĩ, kyama kya Wiper, kyama kya UDA, kĩla ũmwe ena strongholds ilĩ, kana ward ilĩ ila nĩ strongholds. Kyama kya UDA kĩna Charles Mutisya Nyamai umĩte wardinĩ ya Kanyangi, na ningĩ Kanyangi na Yatta kwa Vonza, isu no twasye no strongholds syake. Nake Mwalĩka umĩte wardinĩ ya Mbitinĩ, na ningĩ tũkasya strongholds yake nĩ Mbitinĩ na Kĩsasi. Lakini kwa oyu, nĩtũkwĩthĩa twĩmanya ũla wamina kũsinda na wamina kũtw'ĩka mũyumbe wa Kitui Rural nũũ, na ũla ũkwĩthĩa yosa mavata ma ene nthĩ kuma Kitui Rural na kũthi kũmanengane mbungenĩ nene, no kana wĩthĩe ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural nĩmew'a me akũni nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwa oyuyu, kĩu nĩkyo kĩendee, na ningĩ nũndũ ũtalo wa kula kũthũimwa, nĩkwatya nĩtalilwe kũu isesenĩ sya kũkũnĩa kula. Yu vaa nĩ kwĩka ũthũima kana kwĩkĩĩthya kana kũ-verify kana kenda maminie kũtangasa mũsindi. Twĩ vaa mbaka mwendonĩ wa saa 3 o vuvu kũu taarifa ya saa 3 ĩkwĩthĩa twĩmanya mavikĩa na kũ-verify na mavikya na nũla ũkwĩthĩa atongoetye. Kwa oyuyu, twĩ na data ĩkwonany'a ve ũmwe ũtongoetye kana ve ũla ũsindiwe. Kwoou mũsyaĩĩsya no vyũ vau mwendonĩ wa saa 3 ĩtũkĩte ĩngĩ live kuma vaa. No kyu nokyo kyamina kwĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Eka nĩtũnge mĩtambo ĩmwe ĩmwe nginya kwaku mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kwaku, Mani Roba. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Seku, na ĩndĩ kala vau nĩ kana wĩthĩe kĩla kyonthe kĩkwĩkĩka nĩwavikĩĩa na kwĩthĩwa ũitũmanyĩthya. Tũisonga na mbee, mũsyaĩĩsya, nĩ kana ũtalo mũnini wa akũni ma kula nĩwakũsĩĩwa isesenĩ mbingĩ sya kũkũnĩa kula kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural nthĩnĩ wa ĩseso ya kũmantha mũyumbe wa kĩsio kĩĩ. Vala aineena ĩtina wa kũkũna kula yake sukulunĩ wa mũsingi wa Mbitinĩ, mũyumbe wa oyu ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya Wiper, David Mboni Mwalika, nĩwaweta kana nĩwetie kana nũkũsikata nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ĩtina wa kwĩtha anakwatie wasyo kumana na ũsakũani ũũ kũkũĩĩw'a na kũendeea na kwĩkũnĩa maleve. Nake Charles Mũtĩsya Nyamai wa UDA nĩwaumanĩa ithokoo ila ikũsĩĩwe ĩyoo wĩoo katĩ wa aatĩĩi moo, vala ũla ũnaĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Kitui kya umĩlonĩ wa sua, Miltonic Mwendwa Kitute, ũkwatie maũũmĩsye. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Ekali ma kĩlĩo mbunge kya Kitui Rural nĩmeyumĩlya kwa ũtalo mũnini kũkũnĩa kura mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kavindanĩ ka nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, yatwaĩsye ĩseso ĩĩ kwĩ woo kuma masaa ma saa 12 kĩoko mũvaka saa 11 wa mawĩoo. Kavindanĩ kala twatambũka isesenĩ kauta sya ũkũnĩa kura, nĩtwakũsĩĩa ũtalo mũnini wa ene nzĩ ala meyumĩlĩte kũmũsakũa mũyumbe woo wa kĩsio kĩĩ. Kwĩthĩtwa nĩtawa Mwĩmũ wa Kĩlũkũ. Ĩĩ, na navika ũvaa kĩndũ tũkĩkwatya syĩ o saa 5. Ĩĩ, na nooka neethĩa andũ mate aingĩ. Ĩĩ, ũkũnĩle wa kula ĩ, ũndũ wendeesw'e nesa. Ũneeni na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi sukulunĩ wa mũsingi wa Mbitinĩ kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ, MP wa kĩsio kĩĩ David Mwalika Boni na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ĩngĩ ungu wa kyama kya Wiper nĩwaelesya kana kĩtumi kya ekali aa kwĩyumĩlya kwa ũtalo mũnini nĩ kana amwe ma ekali aa me mawĩanĩ isionĩ kĩvathũkany'o, vala namo amũika matanĩyandĩkĩthĩtye kwa wingĩ kwĩkonany'a ĩseso yĩĩ. Kwa hivyo wakati walisikia kura imeahirishwa, wakufurahia sana, na hata wengi, wengi wakupiga kura. Kwa hivyo nafikiri ni vile uchungu wamesikia. Mũvinzani wake wa vakuvĩ nake Charles Nyamai na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ungu wa kyama kya UDA ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũkũnĩa kura yake sukulunĩ wa mũsingi wa Kanyangi masaa ma kwakya nĩwaisye kana ĩseso yĩĩ nĩyĩtwaĩĩswe nĩ IEBC o ũndũ vaĩle, o na vala ene nzĩ meyumĩlĩte kwa ũtalo mũnini. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmatũlana mũtĩ ĩtina wa kũelesya kana nĩkũkũsĩĩwe nduuthĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ katĩ wa aatĩĩi ma Mwalika na ala ma Charles wodinĩ ya Mbitinĩ na Kĩsasĩ makumanĩa kĩko kĩĩ. Nĩtĩthĩie na ituko ite nzeo sya kaũ na asa wodi ya Mbitinĩ na wodi ya Kĩsasĩ, wodi ya Mbitinĩ na wodi ya Kĩsasĩ, makaũ ala mekw'o metw'ĩkĩka na meonekana ta maumĩtw'e nĩ ala mekwatĩĩe ũla tũũsinda nake kw'oko. Kuna watu wanasema kura zinanunuliwa, lakini jana usiku kulikuwa sio kuzuri sana, kwa sababu hao watu wa UDA wamefahamia hii area sana, na walikuwa wananunua kura, na wengi wakafukuzwa na watu wetu. O ĩngĩ Mwalika nĩwaumbũla kana nũkũthakia kũani kotinĩ asikatĩte nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩtina wa kura ii kũlea ũkũnwa matukũ 9 mweinĩ ũũ. Andũ nona. Atio? Yeah, lakini twamina nĩ tũi kotini. Nũndũ nĩtainaka a lot of cost. Siasa, kwa tũnakwĩkũnĩa siasa fresh for 3 weeks. No kũnĩta siasa for 3 weeks. Isu nĩ mbesa, ti mbesa kidogo. Ti sikata IEBC. Nũndũ IEBC, ĩla manokie manatũnengie pole, manatũsie pole. Lakini pole not enough. Na masya nĩ printer wena mistake. Nisi ta candidate, ti ta contract printer. Them, tiyo masikata. Ta masikata, mai masikate printer. Matũkombeseti. Ũngĩ nĩ kana Milton Mwendwa Kĩtute na ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya Kitui East ungu wa kyama kya Wiper, yu nũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Referral ĩtina wa kũkwata maũmĩsye ma kũtonywa na kavyũ kw'oko ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kwa kĩla waweta ta ũvithũkĩwe na nguthu ya aatĩĩi ma kyama kya Wiper kĩvetulonĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Kitui. Oonena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana avithũkĩiwe nĩ nguthu ya amũika ala meyovete na mĩio ya kaũ, vala mamũvithũkĩe na kwambĩĩsya kũmũvũa na kũmũũmĩsya kw'oko, na ĩngĩ mananga ngalĩ syake ilĩ kwa kũsyathanga na isasi maaũ na ioo. Nauma ngalĩ naye, nake aneena na imwana ilĩ, na mwana kĩmwe kĩtawa Kĩvũsyo. Ana nakyo, nĩ imwana syendie syavingũa boot ya Probox. Kĩla kĩmwana kyambie kuma kĩkwete mũtu ũthoka. They were about between imwana 30 na imwana 60. Nĩw'o mũndũ mwana, ndiamba kwĩkĩla syonthe kwĩ ũtukũ, lakini nĩ they were more than, syĩ mbee wa 30. Kwoou moka makwete crude weapon, vamwe metha makwete vanda, na mambia twathanga. So in that process, nye na rush nasemba nalika ngalĩnĩ yakwa. Ngalĩnĩ yakwa nambia kwĩw'a, yu nambia kwĩw'a gunshots. Nambia gunshots, andũ ala nĩ namo nũndũ nĩ na another MCA elected. Namo masemba, masemba for their safety, nakwa nasemba nevitha vandũ vau. Vala nĩvithĩte, I could see my car. Nona Nimrod yuma. He shot my car around, kwatwa, a shot mau monthe me ana. Nathi ngalĩ ĩsu ĩngĩ nayo a shot na he beat about between 12 na 18 isasi, mũikũniwe vau. Ithyĩ twasemba twau twevitha na twevithanga twetela kidogo, masyoka ngalĩnĩ syoo, na masyoka ngalĩnĩ syoo, nĩw'o nĩsie discover ĩla Kĩvũsyo kyasembete angũna na mũtĩ nũsyokie andonya na kavyũ vaa kw'oko. Na ningĩ, nosa na asikalĩ mevu, nosa na andũ mevu na mũsikalĩ moka na mandwaa sivitalĩ vaa Kitui General Hospital. Ĩtina wa kĩĩ nũkũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Ĩngĩ nĩwasisya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ mũnene. Kuma Mbitinĩ Kitui Rural, ngũripotera vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tũikwatya kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa na matambya ala maĩlĩte maivikĩĩa kwoswa. Tũikũlya ene nthĩ kwĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ kura siendee na ũtalwa kĩsionĩ kĩu kya Kitui Rural. Tũithi Mombasa nĩ kana ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũngavana kaunti ya Mombasa nĩwakũsĩĩa ũtalo mũnini kuma yĩla ĩseso yĩĩ yambĩĩe mũendo wa saa 12 sya kĩoko, o na ĩtina wa kaunti ĩĩ kwĩthĩwa yĩ na akũni ma kula mbee wa 600,000. Kĩvĩla kĩĩ kĩ na ateti mũonza, vala ũsindani mũvyũ ũkwoneka katĩ wa Abdulswamad Nassir wa kyama kya ODM na Hassan Omar wa kyama kya UDA. Angelina Musee ena maũvoo aa. Ũnyuvani wa ũngavana na ũla wambĩĩsye saa 12 sya kĩoko mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavikie kũtwaĩwa nthĩnĩ wa isese syonthe 1041, sub-kauntinĩ syonthe sya kaunti ya Mombasa thanthatũ na ward 30. Watu wamechoshwa, kisha pia ile election iliyopita, vile kulikuwa kuna mishaps nyingi, vituo vingine vilichelewa kufunguliwa, wengine walikuwa wanaambiwa ya kuwa kitu fulani na fulani hakipo. So ilisababisha pakubwa, ilisababisha pakubwa. Kura. Na kitu ingine ambaye nataka kusema ni kuwa tumezunguka Mombasa nzima, kuna usalama, it's a very peaceful election. Sifahamu kwa nini iliahirishwa kutoka mwanzo. Hakuna sababu yoyote kwa nini hii election haikufanywa pamoja na general election. Ũtalo mũnini wa akũni ma kura nĩwawetwa kwĩthĩwa wothothetwe vanene nĩ kũkũĩswa kwa ũnyuvani ũũ savalĩ ilĩ. Mpaka sasa is extremely low. Kituo hiki cha hapa, we so far have less than 10%. Obviously, watu walikuwa wanataraji kupiga kura tarehe 9 mwezi wa huu mwezi, watu walikuwa wamejitokeza na watu walikufa moyo kwa sababu hawakupewa nafasi siku ile. Ndio maana hata wanahamasishwa watoke, lakini I know a big number of people that, you know, they're expressing some kind of dissatisfaction by saying, "Bana, IEBC iko na matata kiasi." It's a bit disappointing kwa sababu hakuna watu wengi. Kusema kweli, hata nimeangalia kile kitabu, zile leafs ambazo zimetoka ni chache sana, na tumepata habari kwamba, you know, Mombasa nzima, the voter turnout is very low. There is serious bribery of voters. Actually, mi nasikia hata wapiga kura wenyewe hawataki kutoka mpaka wapatiwe kitu. That's very sad. Manake sasa hiyo, it beats the whole process, democratic process. Na nafikiri ni ile kwamba pia wale viongozi ambao wanafanya namna hiyo ndio wanachangia mambo kama haya. Uchaguzi wa leo, kura ya leo, twashukuru imekuwa salama salimini, haikuwa na vita, lakini watu ni kidogo. Kidogo ya watu ndio imetushtua kwa sababu watu ni kidogo sana. Na tukiangalia kufanya watu wamekuwa chache sana, ni kama hiyo kura iliyopigwa. Sasa imekuwa mtu ukienda kumchukua, umwambie, "Njoo upige kura," anakuambia, "Utanilipa." Sasa hii utanilipa imeharibu mambo ya kura. Na tukiangalia watu wanasema viongozi wenyewe wananunuliwa. Na sisi mashinani, sisi pia tunataka tununuliwe. Sasa hii shida ya kuharibu kura zimekuwa kidogo, wapigaji kura wako, lakini mtu ananiambia nipe pesa ndio nitoke, bila pesa sitotoka. Hassan Omar wa kyama kya UDA nĩwalalamikie ũng'ei wa kura kuma kwĩ agent ma ngwatanĩo ya Azimio OKA na ĩla ĩkũmũkwata mbau Abdulswamad Sharif Nassir. There have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM. Hali ya usalama so far is good. We've not had any incidences. Of course, kuna mambo mengine tumeona wapinzani wetu wanajaribu kuyafanya, but we'll get there. O na ũu wĩ vo, ũseseei nĩwaĩlĩtw'e ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura. Leo naona kuna improvement, wako speed yake iko vizuri. Few seconds unapata umekuwa verified, unapewa ballot paper yako, uende ukapige kura. Ateti mũonza nĩmo makũmĩlĩlya mata kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa Mombasa nĩ kana mavikĩe kwosa mwanya wa Hassan Ali Joho na ũla ũthũkũmĩte kwa kĩlungu kya myaka 10. It's a fairly smooth, I must say. At least from where I voted, nimeona haikuwa, pengine ni vile hakuna msururu ya watu wengi, lakini kwa wale waliokuwako, walikuwa wanapiga kura kwa uzuri. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O twĩ o maũndũnĩ makonetye ũnyuvani wa ũmũnthĩ nĩ kana ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Uria nĩyaumya livoti ya ũsyaĩĩsya wa ũsakũani wa ũngavana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maelesya kana ene nthĩ mainavikĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kula kwa kĩla yaweta nĩ kumana na ũnyuvani ũũ kũkũĩĩw'a mala elĩ. Maũndũnĩ meũkonia ũseseei, ovisaa mũnene wa ikundi yĩĩ Yusuf Lule nĩwaweta kana maovisaa ma ũseseei nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kwĩkĩĩthya kana vena ũseseei wa kwĩana kavindanĩ ka ũkũni wa kula. Mwandĩki witũ Joseph Kĩtheka ena livoti mbeange. Ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Uria nĩyavikie kumya livoti yayo ya ũkunĩkĩli ya ũsakũani wa ũngavana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala maelesya kana ũsakũani wa ũmũnthĩ ene nthĩ mainavikĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkũna kura kwa kĩla mekũweta kana nĩ kumana na ũnyuvani wa kũkũĩĩsw'a savalĩ ilĩ. So sisi leo hatulali, tunafanya observation properly because tunajua so far kumekuwa very peaceful. Maũndũnĩ mokonea ũseseei, Yusuf Lule, na ũla nĩwe director mũnene wa ikundi ĩĩ ya Uria, nĩ kana maovisaa ma ũseseei nĩmeyovete kavyũ kũlĩ kwĩkĩĩthya kana vena ũseseei wa kwĩana kavindanĩ ka ũkũni wa kura. Polisi na walinda usalama wako wengi sana. Kama unakumbuka, wakati wa nyuma tuliweza kuwasifu sana askari na mawalinda usalama kwa ile hatua ambayo ilikuwa imewekwa kwamba uchaguzi wote ulikuwa ni uchaguzi wa amani, hakukuwa na incidences ama matokeo yoyote ya ghasia kama chaguzi zingine za nyuma. Labda pengine kulikuwa na matazamio, matarajio kwamba kungekuwa na ghasia kwa sababu politicians wengi na tunajua conduct yao, wengi ndio wako hapa Mombasa. Labda ndio maana pengine polisi wamekuwa wengi, lakini the high presence of security officers pia tumeweza kuobserve katika chaguzi hii ya Mombasa kwa sasa. O na ũu wĩ o vo, nĩmalalamikie makundi ma mũika na ala mekwenda ũvalaany'a ũnyuvani ũsu masaanĩ ma kĩoko ngalĩko sya Likoni, lakini maovisaa ma volisi mavikĩĩa kũlikĩla katĩ na maũndũ masyokea o ta tene. Na vile vile katika eneo la Likoni pia tunajua kwamba jana kulikuwa na shutuma kwamba kuna vijana wengi ambao walikuwa wamejipanga apparently kwenda kuattack police station ile ya Timbwani, labda pengine kuiba bunduki na kufanya mambo mengine ambayo sio ya sawa, lakini wasamaria wema waliweza kujitokeza na kuweza kujulisha maafisa wa walinda usalama na wakaweza kurespond kwa haraka. Kĩlungu kya ĩtheo wa 40 ĩũlũ wa 100 nĩkyo kĩvikĩĩie kwĩyumĩlya kũkũna kula. Ĩngĩ ikundi nĩnalalamikie aandĩki ma maũvoo na ala mavikĩĩie ũvithũkĩwa ngalĩko sya Makupa sub-kauntinĩ ya Mvita na kũvenwa mĩio yoo ya wĩa yĩvo kamera na microphone. Tumeweza pia kuona kwamba kumekuwa na cases ya harassment ya observers. Kwa mfano, kuna mrengo fulani ambao iliweza pia kujisahau na kuweza kuattack na kuharass one of our observers wa Huria, ambapo walikuwa wanachukua video na wakampokonya ile simu yake na wakadelete zile picha zote pale ndani na videos, baadaye wakamregeshea. Unfortunately, observer alikuwa peke yake kwa station na hakuna chochote angeweza kufanya. Tumepata pia kuna visa vingine, kwa mfano kuna waandishi wa habari kutoka Al Shifa Media ambao pia wameweza kuwa attacked na some hooligans ambao wamewapokonya kamera na mambo mengine mengi ambayo yameweza kutokea. Kumekuwa na mvurugano baina ya wale journalists na wale hooligans ambao walikuwa wamebeba machetes na mapanga, na hiyo ni mambo ambayo hatutarajia kwamba yangeweza kutokea kwa election ambayo inafanyika at an urban county. Maũndũnĩ ma ũkũnĩa na nzama ya nyuvani na mĩvaka IEBC, ikundi yĩĩ nĩyaelesya kana nĩmatatie kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩtwaĩwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vala kumanwa na kũkwama kwa tũmashini twa kũkũnĩthya syaa tũtanavikĩĩa kũkwama ta matukũ 9. Na kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza. Kuanzia jana tulikuwa tunatizama kwa kina ni mambo gani ambayo yanatokea na ni vipi IEBC yenyewe imeweza kujitayarisha kufanya zoezi hili la uchaguzi wa leo la magavana wa Mombasa. Na ukweli ni kwamba ukilinganisha na uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi huu, ni kwamba kidogo tuliona kwamba kuna tofauti, kwamba IEBC wenyewe wamejikakamua katika kufanya deployment ya wale IEBC officials. IEBC officials wengi waliweza kufika katika vituo vyao vya upigaji kura kwa muda ambao unafaa, na tumeona pia zile materials ambazo zinahitajika katika swala ama zoezi zima la uchaguzi zimeweza pia kufikishwa katika zile sehemu vya upigaji kura kwa muda unaofaa. Kwa hivyo hiyo pia ni pongezi kwa IEBC, naona waliweza kujifunza kutokana na zile zoezi lililofanyika tarehe 9, kwamba wameweza kujikakamua kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wanafaa kuhusika katika zoezi hili na vile vile pia zile materials zimeweza kufikishwa katika vituo kwa muda ambao unafaa. Tuliona kwamba jana kulikuwa na reshuffling ya wale IEBC officials ambao walikuwa wamewekwa, kwa mfano katika ile election ya tarehe 9, kulikuwa na malalamishi kutoka kwa wale contestants ama wagombea katika hii election ama uchaguzi huu wa ugavana wa Mombasa kwamba waweze kuwaondoa kabisa, kuwafurusha na walete wengine, ama waweze kuwa reshuffled, wasiwe katika zile stations ambazo walikuwa awali katika ile uchaguzi wa tarehe 9. Hilo tumeona limeweza kufanyika, ambalo ni jambo jema, kwa sababu katika uchaguzi wowote, jambo muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba wale wanaogombea na mahsusi pia wananchi wenyewe na wapiga kura wahakikishe kuona kwamba, wapate kuona kwamba wameweza kuwa na trust ama uaminifu na ile tume yenyewe ya uchaguzi. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana twĩlĩtu twĩlĩ, kana nĩ mathĩw'a twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange mevo ma twana twĩlĩ tũla tũtiiwe nĩ thayũ kĩsionĩ kya Mũtalĩ kũya Matũngũlũ. Tũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811* *464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Na maũvoo ma kyeva nĩ kana twĩlĩtu twĩlĩ, kamwe ka ũkũũ wa myaka 4 na kangĩ ka mwaka 1 na myei 8, nitiiwe nĩ thayũ ĩtina wa mbanga ya mwaki ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩokonĩ kya kwa Mũtalĩa kĩla kĩ Matũngũlũ ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ kana nyinyia wa syana isu aitie ikomete syana ingĩ ilĩ sya tũvĩsĩ sukulu, na atia taa wakanĩte, ũla ũisilĩlw'a taw'o ũlivũkie na kũkwatya nyũmba mwaki, vala syana isu ivĩe na malĩ ya nyũmba yathela. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Ũtũinĩ wa Mũtalĩa nĩ Matũngũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũsyĩ kwake Phyllis Ayuko. Kyeva na kĩmako kingĩ kĩendee na ũlika ngoonĩ sya atũi na anyanyae make ma vakuvĩ, ĩtina wa mbanga ĩno ya mwaki ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩoko, na syana ilĩ syake sya eĩtu kũvikĩa na ũthelela mbanganĩ ĩno ya mwaki, kavindanĩ kala nake anaumaalũka kũtwaa syana ingĩ sukulu. Leo asubuhi tumepata mkasa wa moto ambapo watoto wawili wameangamia dunia. Ni kisa ambacho mzazi alikuwa ametoka mapema saa 11:30 kupeleka watoto wengine shule, na kwa bahati mbaya nasikia kulikuwa na hii taa ambayo wanatumia inaitwa koroboi, labda hatujui, lakini tunashuku kwamba ilipuka na watoto wawili wakaangamia, mtoto mmoja wa miaka 4 na mwingine wa miezi 20. Na kamanda wa kĩlungu kĩĩ kya Matũngũlũ kana SCC Gerald Omoke, nĩvatonyeka vakethĩwa ve na taa wa koroboi nyũmbanĩ ĩno, na kana livoti ĩla maovisa ma volisi mavikie na ũkwata kuma kwĩ nyinyia wa syana ii, nĩvatonyeka taa ũkethĩwa ũvikie na ũlivũka kana kwakana na ĩndĩ kũvĩvya nyũmba. Ajali ambayo tunasema labda ingeweza kukingika kwa sababu mama huwa anakaa na watoto wake hapa, na kama kawaida tu alipeleka hao wengine shule, lakini aliporudi akapata moto umetapakaa kila mahali. Ni tunashuku kwamba labda koroboi hiyo ililipuka. Miili imepelekwa kwa mochari. Maafisa wa serikali wamekuwa hapa. Tumeangalia na tunashuku kwamba ni hiyo moto tu ulisababisha hicho kifo. Kwa hivyo Wendo wa mũsyai nĩw'o ũtaema kwoneka, nyinyia wa syana ii nũvikie na ĩkĩa kĩthito nongi kana nũtangĩĩa mathayũ ma syana ithi, ĩndĩ mwaki nĩw'o ũkũvikĩa na ũmũkĩlya vinya na kũkwata maũmĩsye, ĩndĩ kũsembw'a sivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Kama wakati alikuja akapata moto umetapakaa, ni kawaida tu mzazi alijaribu, yeye ndiye alipiga nduru, na wakati majirani walikuwa wanakuja kumsaidia kuzima moto, yeye alikuwa ameingia kujaribu kuokoa watoto, na alipata majeraha kwa miguu kwa moto, na hiyo pia, hizo fumes za moto nafikiri alikuwa ameinhale. So wakati iligundulika kwamba watoto wameaga, tukaona ni vizuri pia apelekwe hospitali aangaliwe. Na nũndũ kĩthĩte nakyo kĩtianza nthei, mwendwa wake nyinyia wa syana ithi wetwa kwĩthĩwa ate ũkuvĩnĩ, na ĩndĩ syana ii nasyo itaĩ na mũndũ wa ũsyĩtana yĩla nyinyia wasyo ũvikĩĩie na kumaalũka. Family ĩno nĩnĩmesĩ. Mama nĩwĩthĩawa mũshirika kanisanĩ wa AIC Mũtalĩa. Mzee ndiye hajakuja, lakini last Saturday tulikuwa na wao kwa maombi hapa kwao, tukaongeleshana, na mzee akaahidi ya kwamba atakuja kanisani that following Sunday. Baba watoto wakwa, sikia kwa Hakuwa wakati kisa kilikuwa kinatendeka, lakini amefika, na yeye sasa ndio majirani wanashirikiana naye kuona vile hali itaendelea hapo mbeleni. Na tu ni kuwahimiza tu, wakati labda mtu anajipanga kutoka asubuhi, ukiwacha watoto wadogo, hata kama ajali haikingiki, uangalie tu vizuri mahali unaweka koroboi ama kitu chochote ambacho unashuku kinaweza lipuka kama gas ama anything. Hizi vitu una switch off, labda tungeepuka maafa kama haya, lakini kwa sasa tunawaambia tu pole. Kĩthito kya atũi namo kũvikĩĩa na kwĩtĩka mbu, na ĩndĩ kũvosya mwaki ũũ nakyo kĩoneka kĩtanasyaa matunda, maiweta kana vai malĩ o na ĩmwe ĩla yĩ nyũmbanĩ ĩnavikĩĩa kũokoa kana kũtangĩĩwa. Kwĩanana na ũndũ nasisya na neethukĩĩsya, mama ĩĩ anatwaa, anaumaasya syana kwenda sukulu, na nĩwatia katalaku kakanĩte ta ũu kũwetwa, na aisyoka nĩw'o weethĩa mwaki wakanĩte ũtakontrolĩka. Although majirani nĩmeĩ maendee na kũtetheesya kũvosya, na ĩndĩ syana isu weethĩa nĩsyavya beyond recognition. Ya, na ĩndĩ kwetha kũilyĩ ũu. Kwĩanana na ũndũ vailyĩ, okay, nyie nĩkalangaa o vaasa, kwoou syĩndũ siilyĩ o ũndũ wona vaa siilyĩ, ila syĩtha sitonya kumaalũkw'a, ndyĩsĩ kana nĩ ngũa ii syaumaalĩtw'e tene kana syathawa o isu, lakini syĩndũ mbingĩ syoneka nĩsyathela vyũ. Kuma Mũtalĩa Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya tũinengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa inyia wa syana isu o ũndũ ũmwe na andũ ma mũsyĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti, nĩwathokea sivitalĩ mũnene wa Masakũ kwona ũndũ ũiiti ũendee vala wathana kwaĩlya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa mĩthenya 100 ya ũtongoi wake. Myei kauta mbĩtu, maũndũ ma ũiiti methĩĩtwe mekumbĩlĩtwe nĩ mathĩna masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Masakũ, vala yu Wavinya waweta kana nũkũthĩnĩkĩa o tondũ ũnathanie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Mũandu Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi kwoseleela ũtongoi wa kaunti ĩno ya Masakũ, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatambũka sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, vala ngavana mweũ wa kaunti ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti, waelesya kana ona kũtw'ĩka maũndũ ma ũiiti va kauntinĩ ĩno ya Masakũ manaendee na kũtambaĩka ungu wa ũtongoi ũla ũnaĩ vo wa Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Engineer Francis Maleti, yu ve na wĩkwatyo wa maũndũ kwaĩla. Kyonthe kĩkwenda kwĩmbwa kĩo sivitalĩnĩ, nĩtwĩkĩaa mĩkakati. Na kengwe nĩ mbesa sya sivitalĩ, isyoke sivitalĩnĩ itũmĩwe kyaũ nthĩnĩ wa sivitalĩ. They can mean medicine. Syĩndũ ila ingĩ no tũmanthĩe mbesa, lakini nini, ndawa nĩ very important. Va Mũandu Wavinya Ndeti ndaelesya kana nũkũthũkũma e ngwatanĩo na atongoi angĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩwatetheesya ekali ma Masakũ ala methĩĩtwe mavinyĩĩwe mũno nĩ kũkosa ndawa na masinĩ sya kwĩka ithimi sivitalĩnĩ ũũ. Ndaweta kana nũkwĩthĩwa ndanyaĩĩkya mĩtambo ya ũthima maũwau masivitalĩnĩ ma level 2 na level 3 nĩ kana kũĩkĩĩthya kana vainethĩwa na yũmbĩĩsya ĩnene ya ũwau nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Machakos Level 5. Andũ nĩmavikĩwa nĩ ũiiti isionĩ sya ndũanĩ na ala methĩĩtwe maitambũka kwa mĩendo mĩasa kũkwata ũvuũkyo. Nĩ ũtheu w'o wĩ sawa. Nyie nĩmenete kĩko. Ya, kwoou kĩu nĩ kĩndũ na notice, na kĩla kĩngĩ nĩ ndawa na machine ĩla ĩteũthũkũma vava. So isu nĩ syĩndũ tũũthi kũsisya machine ithũkũme. Ĩmwe imwe na mũuo wa ngoo. Yeah, have peace of heart and mind. We are going to try our best and make sure everything works, and the things that are being operated from the national government, we will work with the national government. Yeah, so there are some machines that are under contract with the national government. So we are going to make sure and also talk to the national government that they renew the contracts of those people so that our machines can be serviced. Yeah, so it will be okay. The biggest problem is medicine and the non-pharmaceutical, yeah, supplies. Si ni sawa? Ĩngĩ, ngavana ũũ wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndathana kana nũkũkwatĩanĩa na silikalĩ ya katĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mathĩna ala methĩĩtwe mevo ma kũthooa ndawa na makwani kũendeea na kwĩkũmbĩla mũvea wa ũiiti nĩmathĩnĩkĩwa. Level 5 ya Masakũ. Ũtheu nĩneethĩa ve vatheu, lakini ona ve vatheu, ndawa ii kyaũ? Iivo. Na ve mashini iteĩka ata? Iteũthũkũma. Ti sawa. Kĩla kĩvo nĩ kũhakikisha nĩtwaete ndawa na mashini nĩsyeeka ata? Nĩsyathũkũma. O ũndũ ĩnamwĩie, ũiiti nĩ kĩndũ kĩnene nthĩnĩ wa kĩngonĩ yitũ, nthĩnĩ wa serikali yitũ ya kaunti ya Masakũ. Nĩtũkũhakikisha na tĩi decongest, tĩikwenda andũ aingĩ mayũka vaa Masakũ, tĩenda maiitĩwe kũya kyaũ? Mĩsyĩnĩ. Kwoou isu nĩ syĩndũ ila tũũsisya wĩthĩe vava Masakũ vaikũka andũ aingĩ. Kũya nĩ dispensary, nĩ level 3, andũ nĩmaiitĩwa kũu. Kwoou mashini ila iteũthũkũma nĩtũkũhakikisha nĩsyathũkũma, na ndawa nĩtũhakikisha ndawa nĩsyeeka ata? Nĩsyoka sivitalĩnĩ. Kwoou andũ maitũ ĩmbwei na mũuo wa kyaũ? Wa ngoo na akili. Matakĩtalĩ mai na thĩna, kĩla mate nakyo no syĩndũ syaĩka ata? Sya kũiita andũ. Ũu w'onthe ũũka kavindanĩ kala sivitalĩ syonthe kauntinĩ ya Masakũ syendee na ũkosa ndawa. Kwĩlilikana kana no mĩthenya mĩvũthũ vala Mwandu Wavinya Ndeti ũnoseleile ũtongoi kuma kwa Doctor Alfred Mutua, ũla ũnaũtongoesye kaunti ĩno kwa ilungu ya myaka 10, vala yu kwĩthĩĩtwe kwĩna wathi wa ũkosa ndawa mũthenya kũthi ũla ũngĩ, athũkũmi kũkomea wĩa, na angĩ kũlasimĩka kwĩyũĩa syĩndũ sya vata ta gloves, singano, na lĩu wa ũkosekana, vala yu ene nthĩ aa maendee na ũsyaĩĩsya atongoi eũ ala masakũiwe kwĩsya kana nĩmeũthĩnĩkĩa thĩna ũsu na kũete ũsũngĩo wa kũtũa nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana masivitalĩ nĩmaeka ũtw'ĩka kũndũ kwa ũnyamaĩa awau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, ũla wĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa aithũkũmana na silikalĩ nene kwĩkĩĩthya kana kaunti ya Makueni nĩyakwata maendeeo. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya mboya kĩla kyatongoew'a nĩ Father Munguti maovisinĩ ma ngavana Makueni mbee wake kwambĩĩsya wĩa, Mutula ĩngĩ nĩwenda koti ũkalaate makoani makonetye ũnyuvani ala mathakĩtw'e kotinĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya mbeange. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya maovisinĩ ma ngavana, mabishop ma kanisa wa Catholic matongoew'e nĩ Father Paul Munguti makĩthesya maovisi ala manatwĩe me ma kĩbwana, ngavana mweũ Mutula Kilonzo atanamba kwĩkalĩla kĩvĩla kĩnene kya ovisi ũũ wa kaunti. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ ĩtina wa mboya ii na vala Mutula waweta kana wendi wake nĩ kũseũvya ũnyanya mũseo na silikalĩ ũla mũnene kwondũ wa ũunĩko wa ene nthĩ ma kaunti ĩno. Mutula ĩngĩ nĩwaweta kana mena wĩkwatyo ĩkoani ĩnene ya Supreme Court nĩyatw'ĩĩwa kwa mĩtũkĩ na ũw'o kũmanyĩkana nĩ kenda Akenya matonye kũsonga mbee na ũthũkũmi. Nyie nĩenda to build partnerships na kĩla mũndũ at national level. We can't work in isolation. You can't exclude national government officials. You can't exclude the county commissioner. Andũ asu nĩmo matũsukĩa ila nthũku makatũma vaya ovisi wĩ Harambee House. Na ĩtũkinyĩe ĩsandũ. And that is where we want to tap the resources. And therefore, yeah, I'm just looking for better friendships and partnerships. Let's finish the election cycle. We must finish decisively. I hope that we can find the truth and the resolution to the presidential petition mĩtũkĩ, because that is also something that as a county we must pray for. Nũndũ we must plug into the national family, and any uncertainty is uncertainty. Mũnini wake Lucy Mulili nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma mwene nthĩ wa Makueni mena ndongoi ila nyuve, ila nĩ ma MCA na athũkũmi ma kaunti me kĩvathũkany'o kũete maendeeo. Seneta mũnyuve nake Daniel Kitonga wa Manzo akĩathana kũkwatĩanĩa na ngavana na silikalĩ wa kaunti kwa vaita wa mwene nthĩ. Kĩla kĩ ngoonĩ kwitũ nĩ kũthũkũma, nĩ kũthũkũma andũ ma Makueni. We call upon you, all the staff, all the workers. We will have strong linkages, as you have had with the members of the National Assembly, ala me kũkũ county yitũ, ala manyuvĩtwe the county assembly. We intend to work with them very, very closely so that we can have a smooth working relationship. For sure, for sure, the desire to do good is very real. Kavindanĩ kau o ĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwendaa athũkũmi ma kaunti kwĩtũma wĩanĩ woo, akĩelesya wendi wa kũmaete vamwe andũ anene ala maathũkũmana na silikalĩ mũnene me vaa Makueni kũete mawoni ma kĩmaendeeo me kĩvathũkany'o mbee akĩtinĩa woni wa kũete kĩwanza kya ndeke kũya Konza kana wendeew'a Konza International Airport. But they are stakeholders. They are important people. I have met so many retired people in Makueni. some in agriculture, some are bankers, some are provincial administration, some are military, some have worked in all over the world. Me ũkũ ndũanĩ. It is your duty to look for these people. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Wote, kaunti ya Makueni. Atongoi ma ndĩni nyanya kĩvathũkany'o nĩmakũlya Akenya methĩwe na ũuu na kũnenga koti mwanya wa kwĩthukĩĩsya na kũtw'a ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala mathakĩtw'e kotinĩ wa ĩũlũ vyũ kana Supreme Court. Ũu wĩũka ĩtina wa koti ũũ kũweta kana wĩtwaĩĩsya kĩkalo kya kũvangĩthya ĩkoani yĩĩ kwĩ ũnĩ wa kelĩ mwendonĩ wa saa 5 sya kĩokonĩ kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka ena maũvoo aa. Ndongoi sya makanisa kuma mĩĩkĩĩonĩ kĩvathũkany'o nĩsyakũlya ateti na ene nthĩ kwĩthĩwa na ũuu kavindanĩ kaa Supreme Court ĩkwĩkwatw'a kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani mũnene kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo, atongoi ma kĩndĩni nĩmaweta o wonany'o wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe vo kuma kavindanĩ kala kula syakũniwe na IEBC kũtangaasa mũsumbĩ mũsakũe. Wonany'o ũũ nĩwaĩlĩte kũendeea mbee kavindanĩ na ĩtina wa syĩkalo ii sya Supreme Court. It is a manifestation of democratic maturity that is commendable. Let us all continue with this trend, especially in view of the intensive legal discourses that will be happening this week at the Supreme Court. Taking cognizance of the centrality of the presidential poll petitions to democracy in Kenya, we have taken time in our places of worship to pray for the judges and staff of the Supreme Court. We encourage you to undertake your duty with utmost good faith, fairness, impartiality, and public trust. Nthĩnĩ wa ũtũmani wa ĩmwe kwa ĩmwe kwa mĩlengo ĩlĩ mĩnene ũtetinĩ wa ũsumbĩ, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya na ĩla ya Kenya Kwanza, atongoi aa ma makanisa nĩmakũlya ateti anene Raila Odinga na mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kwĩvĩta kwĩtĩkĩlana na ũtw'ĩo wa mũthya wa Supreme Court ta nzĩa ĩmwe ya wonany'o kana mena mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mĩvĩa ĩyĩũngamĩe. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Na o kavindanĩ kau, mayũmbanĩsyo ma mũthya kwondũ wa kĩkalo kya mbee vyũ kya asili ma makoani, Supreme Court, vamwe na ngalĩko sya ũlei na ũsikatani makoaninĩ nyanya ma ũnyuvani ũũ mũvĩtu, nĩmatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Vata wa kĩkalo kĩĩ nĩ kũnengana mwelekeo ĩũlũ wa ũndũ makoani aa nyanya makethukĩĩw'a, kwĩw'ana ĩũlũ wa ndatĩka sya ũelesyo kwa mawokili kĩla ngalĩko ĩkoaninĩ yĩĩ, na koti kũnengana ũthei ĩũlũ wa ũtalo wa makoani ala ĩtina wa kũmathũima yonie me na vata wa kwĩthukĩĩw'a syĩkalonĩ ii. All the seven judges are expected to participate. Remember, in the last season, we only had six judges participating. This time round, we expect all of them to be present. We have some observers, judges from the Commonwealth countries, led by the retired Chief Justice of Tanzania, Honorable Mohamed Othman. Na ndatĩkanĩ ii sya mũthya, nayo ikundi ĩmwe ĩtongoesye ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩ ya kũlya kwongelwa makoaninĩ aa ma kũleana na maũsũngĩo ma ũnyuvani mũvĩtu. Yĩweta IEBC nĩyavatie amwe moo mbee wa 800,000 mwanya mũseo na wĩna wĩananu kũkũna kula syoo ta ene nthĩ ala angĩ kavindanĩ ka ũnyuvani, na kwoou kũthi ũvathũkanu na aki syoo ta ene nthĩ. Ĩkoani yoo ĩtongoew'e nĩ wakili Danstan Omari. This is in twofold. We have people who are physically disabled so that they cannot access polling stations or could not access polling stations that have, you know, when you access them, they have a raised surface, and then it becomes very difficult for people with wheelchairs to access them. And secondly, our voting system does not allow the use, or it's not improved to the level that people with blind disability can participate in the elections. So to that extent, people who are members of the Inua Inua Mlemavu Initiative are calling to question the election that we conducted on the 9th day of August. These people did not vote. We are talking about over 800 people who did not vote because they were not allowed the facilities to vote. These are Kenyans, and we've raised the constitutional requirement that the winner must get 50 plus one vote. That plus one vote could be the vote of the disability. Could the outcome be different if they were allowed to vote? Definitely. The outcome will not be what we have today. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũthyũmũa vanini ĩngĩ nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeena jinsi ya ũthatu ũsu to positive, ĩkethwa ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakwĩtũka kuma January mpaka December twathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkonaa nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũtekwĩka. Ũmwĩaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩkĩlĩko, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nungunĩ. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana Akenya nĩmathuthw'a maendeeye na kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa tweteelete koti wa ĩũlũ vyũ kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩla ĩthakĩtwe kotinĩ, na ĩngĩ kwĩna maũnyuvani isionĩ nyanya sya nthĩ ya Kenya. Ũkũlyo waumw'a nĩ aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu sub-kaũntinĩ ya Kibwezi, kaũnti ya Makueni, matongoew'e nĩ Sheikh Kasim Omar, vala ĩngĩ menda Akenya metĩkĩlane na ũtwi ũla ũkaumw'a kwĩ matukũ 5 ma mwai tũendete wa 9, na maiketĩkĩle kũtũmĩka nĩ ateti kũlw'a nduuthĩ. Kennedy Mũlinge nũkũelesya mbeange. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio OKA Raila Odinga kũthatya ĩkoani kotinĩ aileana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, na kyumwa kĩmwe mbee wa koti wĩ ũkũmũ vaa Kenya wa Supreme kumya ũtwi wa mũthya ĩũlũ wa ĩkoani yĩĩ. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu vaa sub-kaũntĩnĩ ya Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ mũsyaĩĩsya woo Sheikh Kasim Omar, nĩmenda ene nthĩ kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo ũla ũendee ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Omar ayenda ĩkinya yĩĩ kũlũlũmĩĩlw'a o na ĩtina wa ũtwi wa mũthya wa koti ũũ wa Supreme kumw'a nĩ asili mũonza ma makoani ma koti ũũ, ala mekwĩthĩwa mayĩthukĩĩsye ĩkoani yĩĩ kwambĩĩsya Wakelĩ ũũ ũkĩte. Ningependa tudumishe amani, kwa sababu hakuna jambo kubwa sana na la muhimu katika maisha ya wanadamu kama amani, kwa sababu amani ndiyo kila kitu. Amani ndio inatufanya tuweze kuishi katika hali bora na hali nzuri, lakini ukosefu wa amani ukipatikana, basi itakuwa hakuna tena education, hakuna usafiri, hakuna nini, itakuwa ni machafuko kama tunavyoshuhudia katika mataifa mengine. Kwa hivyo hatuombi yafike kama vile ambavyo yamewafika yale mataifa mengine. Tudumisheni amani na tusikubali kuregea tena kama tulivyoyafanya yale ya mwaka 2007 na 2008. Vala kwĩthukĩĩwa kwa ĩkoani yĩĩ kũyũka kavindanĩ kala imwe wa isio sya vaa Kenya na ila itanatwaĩsya isio ũsakũani matukũ 9 mweinĩ ũũ wa 8, ene nthĩ nthĩnĩ wa isio ii o namo mendeka kũlũlũmĩĩlya mũuo na kwĩvetangana na maũndũ matonya kũlua nduuthĩ kavindanĩ ka kũtala kula ii na kũnengana mosũngĩo ma mũthya. Ingekuwa vurugu inaleta amani, wakati Kenya ikipigania uhuru, nafikiri kulikuwa na vurugu za kutosha. Ukiangalia Mau Mau ni nini ile, kulikuwa na vurugu, watu waliumia. Sasa hii inaje sisi tuanze kuleta mambo hayo ya zamani? Tulichagua serikali na tukatoka kwenye minyororo, watu wakateseka kwa kupigania uhuru. Kwa nini sasa tuanze kujichafua wenyewe sasa? Tutasema ni mkoloni gani anayetuongoza sasa tutamuondoa hapa? Kwa hivyo mi nawaomba vijana, yeyote yule awe na, aangalie, yani, awe na amani hapa nchini kwake Kenya. Ũkany'o mũvyũ ũyuma kwa amũika na ala mavinda maingĩ makothaa kũtũmĩka kũlua nduuthĩ nĩ ateti, vala ũtwi wa mũthya wa koti wa Supreme ĩũlũ wa mosũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ na ala manenganiwe nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati syumwa ilĩ mbĩtu, wĩkũvw'ĩĩwa ĩtheka kwa ũsindi wa Mũsumbĩ Mũntheu William Ruto na nzama ya IEBC kũkũlw'a kũtwaĩsya ĩngĩ ũsakũani wa imbya nthĩnĩ wa mĩthenya 60, kana koti ũũ kũlũlũmĩĩlya ũsindi wa William Ruto na yĩavĩthw'a kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũtwi ũũ kumw'a. Ene nthĩ mendeka kũkumbatĩlya ũtwi ũla ũkumw'a nĩ koti ũũ wa Supreme katĩ wa motwi aa elĩ. Ninachowahimiza tusisitize sana ndugu zetu popote pale walipo katika Jamhuri ya Kenya, tudumisheni amani. Vijana, muangalie yale ambayo mnahubiriwa na wanasiasa. Wala usikubali kuharibu taifa lako kwa sababu ya shilingi 200 au kwa sababu ya shilingi 500 ambayo utapawa. Wewe utapawa 500 saa hii, utakwenda kunywa pombe na itamalizika, ama utapawa shilingi 200, utakwenda kuitumia kwa muguka, itamalizika baada ya hapo. Alafu umeleta vurugu, umeleta machafuko, umeleta ghasia katika nchi. Kwa hivyo, kijana, usikubali kutumika kama tambara bovu. Lazima uhakikishe umesimamia utu wako na ubinadamu wako na Ukenya wako. Ateti o namo maendeka maũkumya maũneeni ala matonya kũthothea ngwa mbaithi, ngusanĩsyo na nduuthĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Tujaribu tutumie maneno ya hekima na tutumie maneno ya busara ili tusije tukaleta mavurugu kama yale ambayo yametangulia nyuma. Na tunapofanya hivi, tuwe tunamtanguliza Mungu, mbele kutusaidia katika hali kama hii, kwa sababu sisi hatuna ujanja isipokuwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Akitaka hili lisi, basi halitakuwa. Akitaka liwe, basi litakuwa. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, Makueni. Ve na vata mũnene vyũ kwa atongoi ala manasakũiwe kuma kĩvĩlanĩ kya MCA nginya kĩla kya ĩũlũ vyũ kya ũsumbĩ kũthĩnĩkĩa mavata ma amũika ala manamasakũie na kwĩanĩsya mawatho ala mananenganie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve nĩ kana kũtangĩĩa ũtalo mũnene wa amũika ala maendeeye na kũthĩna mate na mawĩa. Ũu nĩ kwĩanana na Muhammad Mahmud, ũla nĩ mũtongoi ũmwe wa amũika vaa kaũntinĩ Masakũ, ũla waelesya kana nĩvatonyeka amũika makaendeea kũthĩna nĩ kũkosa mawĩa na masomo ethĩwa ateti makathanaa syĩndũ kĩla mwaka wa ũsakũani na kũema kwĩanĩsya masakũa. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mahmud ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ ya katĩ, o ũndũ ũmwe na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla kwa atongoi eũ ala masakũiwe, kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũkĩlya ũkwati wa amũika na kũmanenga mawĩa, kwa kĩla wateta kana ethĩwa matambya asu meyoswa kwa mĩtũkĩ, nĩvatonyeka amũika makaendeea na ũtũmĩka naĩ kĩla mwaka wa ũsakũani kwa kũsesengwa na mawatho ma nzeve na ateti kwĩvitha kwa myaka 5 vate kũthũkũma. Watu or the elites hawana kazi, na hiyo siku kenye wanapata ndio manufaa kwao kuliko kufuata sera. So ndio hii kitu ibadili ama tuibadilishe ya kwamba ni tunaweza fanya youth wapewe job, watafutiwe angalau vikundi, at least like they come up like a certain societies, wapewe pesa, wafanyiwe biashara, wainue wenye wamesoma, wapewe kazi. Wakifanya hayo, serikali ikifanya hiyo, hautaona mtu yeyote ambaye anaenda kutafuta handouts. Handouts inatokana na kutokuwa na kazi kwa youth. Ĩngĩ, mũtongoi ũũ wa amũika nĩwaelesya kana ndawa ya mathĩna ala mekũmĩlĩte amũika ti kũnewa mbesa ĩvindanĩ ya ũsakũani nĩ kana makũne kula, ĩndĩ nĩ kũmantha nzĩa sya kũtũa sya kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ũla ũkuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩwakwata mawĩa na angĩ kũkwata ilovia sya kwĩyaka kĩ-ũkwati kwĩsĩla ũtandĩthyanĩ. Tujenge sera, tujenge youth, tuwapee kazi, ndio wakati anaenda kusikiza, be it an MP, a governor, senator or an MCA, kwa hakika anachaguliwa kwa sera zake, si kwa ile pesa ambaye anaitumia. Maanake hata yeye wakati anafika pale, anaona hata mimi nimenunua hii watu. Unanielewa? So, ile pesa nimepeana, wacha kwanza niirudishe kwa mfuko. Na ndio maana unaona ni kumark time tu, tuko tu. Unaelewa? Tuko tu. So how can we change that? We can change that by uplifting the standards of the youth. Ũu w'onthe ũũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana kũĩthw'a kĩthitũ, atongoi angĩ maendee na kweteela kũnewa lĩngĩlĩa wa kũthũkũma ene nthĩ ala manamasakũie. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ.